Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruac ni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ kui̱ dhɔaran ni Gambela rol Ethiopia kɛ min jɛ kɛn ci tuɔɔk thi̱n. Gua̱a̱th in ca Nuääri cakɛ näk thi̱n ɛ bɛr. Ban report mɛ ban ji̱ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in ca nöŋ kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi jɛ dit bro you pal piny kɛ liŋdɛ. Kɔn ɛmɛ mi go̱r kɔn diaal ni wä dee kɔn liŋ. Ŋäc kɔn diaal ni wä Gambela dhɔran. Mi tëë mi ci tuɔɔk thi̱n, kɔn diaal la bɛcdɛ la ja̱ ji̱ kɔni. Kɛnɛ mɛ cɛ tuɔɔk guäthni diaal kiɛ la tuɔɔk ni ciaŋ. Ci mi jɛ dit ɛnɔ duundu dee kɔn diaal mi daan lɛ rɔɔd dee kɔn liŋ. Ɛnɔ. Bath nɛn yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ bath mi ca bar ɛ bɛr. Bɛr kɛn ci kɛn thɔr biɛli tin kɔn ti la jiɛn rɛy dhuaar kä Gambela. Wädiɛn kä Nuer Zone. Ci kɛn ɛ päth dee duɔ̱p. Thɔr biɛl la jiɛn kɛn la ti ŋuan. Dɔ̱ŋ cop kɛn 25 kiɛ 30 kiɛ 40. Lo̱kɛ thɔr biɛl ti la gaŋkɛ. La ka gaŋ decni Ethiopia. Kɛn thɔr biɛli tɔ̱tɔ̱ mi cikɛ jiɛn, bikɛ wee ba kä gaŋ, bi thɔr biɛli bi than bikɛ ti nhiam. Kɛn thɔr biɛli ti la thɔr biɛli decni dɔ̱ŋ la jiɛn thɔr biɛl kɛl bä. Ca ŋäc dɔ̱ŋ dee thɔr biɛl kɛl dee ti nhiam, dee thɔr biɛl kɛl dee ti jɔk. Mi ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk kɛ jiɛn nath dhɔran kɛ Gambela kɛ cäŋ kä 23 kɛ pay 8 ruɔ̱n 2026 kɛ jiɛndiɛn. Wädiɛn ɛn wɛn ɛmɔ ci tha̱a̱ŋ thɔr yuɛl bä cikɛ wee, ca Gambel ca jɛ bɛl. Ci na cop dhɔr bɛr mi cual ka Abuɔl. Abuɔl mɔ jɛ la na nakä thi̱n ciaŋɔ. Wi̱c kɛl mi ten dɛr ɛmɔ mi thiak ɛlɔ̱ŋ kɛ Gambela. Mi ca bɛl ɔ, ci na wee kui̱dɛ. Ni kɛ wee nath kui̱dɛ jɛn gua̱thdan wä bɛr wä kɛn na wä kɛn kɛ mak thi̱n. Mi ci bɛr na nyuuri kä mɔ, ci kɛ nɛy ti ca lat in do̱ dɔ̱ŋ dee bärɔw kiɛ bäkɛl dee kɛn cop nɛy da̱ŋ bäkɛl ca lat in do̱ dɔ̱ŋ kɛ nɛy ti ci tɛth niɛn kiɛ nɛy ti ci li̱w kɛ report dan ca lat. Kɛ ji̱ baar ti ŋuan, bi ti cop kɛ bäŋuan kiɛ bädäk. Ɛnɔ lo̱k kɛ buɔ̱ɔ̱t dit. Mi cikɛ naath ci kɛn thɔr biɛl ikɛn kɛ dua̱ny macɔ. Ɛnɔ cikɛ naath moc kɛ riɛk, cikɛ naath ci kɛn kɛ näk. Ɛnɔ ci thɔr biɛl cikɛ wee kɛ Itaŋ kiɛ Thar Pa̱a̱m. Ɛn thɔr biɛl ikɔn ti la thɔr biɛl i̱ tin kap kɛ naath. Ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Riɛk ɛmɛ ɛ mi tuɔɔk diɛ jɛ kɛ kɔr pɛn thi pay wi̱c cia ti kɔn i̱ tuɔɔk ciakä ŋa̱c wä kiɛ ciakä liŋ. Ɛn ɔ bɛr bi kɛn rial kɛn ɔ bi kɛn Nuɛr bi kɛn ka̱n näk. Thil ram päl kɛn mi la tuɔɔk ɛn ɔ ni ca̱ŋ. Kuanɛ min guic bɛ. Gambel tëëkɛ kumɛ mi dee thi̱n mi dee na gaŋ. Duundɛ ɣän duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk kɛ guäth ŋuan ni ɣöö bi naath bi kɛn ria̱a̱r. Cɛ kɛ jɛn thurbil nɛn yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ diɛ nɛn, ca waŋdɛ ca jɛ tiath. Ɛ lo̱o̱ kɛ dɛy kɛ tɔ̱tɔ̱nɔ. Gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn min näk kɛ naath thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ala nɛy tin kɔn tekɛ riɛk ko̱o̱m mi ci rɔɔdɛ tuɔɔk kiɛ cɔk kär many time. Kɔn duɔɔr cɛ tuɔɔk, la tuɔɔk ni ciaŋ kiɛ la tuɔɔk ni run, cɛ mɛn da̱a̱n ŋäc kɔn. La ni ciaŋ. Kɔ mi li̱w na ni ciaŋ all the time. Ɛnɔ, la na riɛn thiec ɛn ŋu mi tuɔɔk, kɛ ŋu mi ba lɛl, ŋu mi ba la̱t. La community la nyuurɛ. Mi nɛy ti kɔn la kua̱r bä bikɛ nyuur, bikɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n di na nhiam guic bikɛn la̱t. But mi li̱w nani ciaŋ kä ca jɛ rialikä la becä. Ko kɛn it kɔn li̱w kɛ na, you know. Ko kɛ na, nɔ dee na dhil care kɛ kɛ. So riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk dhɔran kä Gambela. Kä la tuɔɔk ni ciaŋ. La nath nak rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambɛlɛ. Thil ram palkɛ ca ji̱ jek ba ji̱ nɛk. Ɛmɛ ni in jal bä ci bɛc ni jɛn ɣöö dee raan derɛ jal kɛnɛ kɔn tin kɔn te Gambɛlɛ. Kɛ ɣöö cäŋ wän ji̱n gua̱a̱ jal kä ca jiök jek ɛn dɛɛr ɛmɔ. Ɛ kɛn ɛ na̱kä ji̱. Kä na̱kä na bä ni nhiam kumɛ ti kumɛ ti thi̱n. Yɔ mi ci na wä gak na yɔ bi kumɛ na bɛ kɛ päth thil ram bi wee. Bi nɛ kɔn ɛn ɔ bi na ri̱n rɔ̱diɛn. Ba mal ba lat ba rial ba kɛ rial kɛn ɔ dee mal derɛ ben, then after that, you know, bi mal mɔ bɛ wä jiɛ kɛn ɛ kɔn la mal nhɔk kɛn ciaŋ kɛ Nuɛri. Kɛn ɛ nhiam la mal a bo̱th ni kɛn. Ɛn ɛm latkɛ bi Nuɛr bɛ bo̱th kɛ mal. Ci bar cɛ bo̱th. A nyɔk bär la kɛn warning kɛn a thop all the time bänä. Ɛn ɣöö bi nɛy yɛ näk. But kɔn Nuɛr la kɔn a guic ɛn ɣöö ci riɛt. Ɛ mɛn mi cɛ cop rɛydan kiɛ ca kɔn bi näk bi kɔn kulɛ bi kac nhial. Banɛ ka̱c nhial ɛn ɣöö ca nɛy lät kä mi jiääk. Kɛ wal kumɛ ruac kɔn, you know, cä diɛɛr bä kɛ ta̱a̱dan dɔ̱ŋ dee kɛn tëk naath dee kɛn kɛn kɛ jɛ. Ko̱mi lia̱a̱ mi tuɔɔk ni ciaŋ kɛ run ti ŋuan la ruɔ̱n a bak jɛ lia̱a̱, ruɔ̱n a bak jɛ lia̱a̱. Ca bi lan ɣöö juɔk ni rɛw kiɛ pay. Ca constant nɛmɛ. Kä nakä ni ŋa̱n, nakä ni Nuäärɛ. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ dee Nuäär dee kɛn tëkɛ jɛ dee dhil tuɔɔk ni kɛ Nuäär. Dee leadership in da̱a̱n in tuɔɔk min ruac na. Nɔ dee kɛn ruac kɛ kɛn itin kɔn tëkɛ luaŋ ti ti nhial. La kɔn ruac mini ta̱a̱ min wä nɛnɛ dhɔran Gambela ŋuan kɔn kɛ kɔn la majority mɔ kɔn Nuäärɛ. Bär kɛ minority ko kɛn itin la kuk Nuäär la kuk kɛn la guɔ̱ɔ̱r. Ŋuan kɔn. Ɛ nyɔk mi ji̱n wi̱i̱ kä refugees kɛ kɔn la Nuäär la refugees ɔ. Na kä nɛy kɔn la refugees cikɛ nɛy tin kɔn ti la indigenous ti la ji̱ Gambɛl. Ŋäc kɔn ko̱ri dan ci tuɔɔk kä South Sudan cɛn Nuäär kɔn cɛ kɛ näk. And then ci na wi̱i̱ kä refugee ko ti refugees ti thi̱n kɛ rol Ethiopia, so ci na wi̱i̱ wɛn mɔnɛ. Kɛn refugees tɔ̱ ti la Nuäär ciaŋ kɛ jiäk bɔnɛ a bär. Kɔ ti kɔn Thar Pam, ti kɔn kä Pinyudu, kä ti kɔn kä Jewi, you know, kä Gambɛlɛ. Ca bi lan Asosa, ko Asosa bä, ko ni ti ŋuan ko combine. But kɛn guäth da̱ŋ diɔ̱k ti ti. Jewi, kɛ jɛn Pinyudu, kɛ jɛn Thar Pam, waŋdan kɔn Nuäärɛ, thilɛ juɔ̱ɔ̱r ti thi̱n. Unless mi dɔ̱ŋ te juɔ̱ɔ̱r tɔt tekɛ thi̱n ce̱tkɛ bär tiɛn kɔn tekɛ na, mi dɔ̱ŋ tekɛ te thi̱n. Duundɛ ɣöö bär riwdiɛn diaal tekɛ kä Pinyudu ɛlɔ̱ŋ, tha̱a̱ŋdiɛn tekɛ kä Dima, kiɛ guäth in kɔ̱kiɛn, tha̱a̱ŋdiɛn tekɛ kä Asosa. Yɛn gua̱a̱thdan tekɛ thi̱n gua̱a̱th ɛmɔn. Kiɛ Carkolɛ. Guäth tɔ̱ kɛn guäth kɔn tekɛ thi̱n. Ba nɛy ti kɔn cu cɛ nakä ni ciaŋ kɛ Nuääri. Mi ci kɔn guic kɔn ta̱a̱dan dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ gɛy ɛna. But in conclusion, kä kɔn kɔn Nuääri, especially kɔn te dhɔran kä Gambɛlɛ, la thil mat kɛ jɛn nä kɔn runi diaal. Na mi nyi na rɔ̱diɛn kap ni kɛn, lo̱k na rɔ̱diɛn kap ni kɛn, thilɛ riɛk mi dee yɛn lɛlɛ, mi dee yɛn min kap cuɔ̱ŋ. So bi li̱w ni jɛn dee duɔ̱m ni nɔnɔ, ko thilɛ yɛ mat. Ci kɔn nɛn bä ni kä social media Nuääri kɛn mät, you know, lo̱k dämuɔɔr dɔ̱diɛn, dämuɔɔr dɔ̱diɛn lo̱k ji̱. Just for simple thing ko di nyɛ lɛt kɛl. Maybe position kiɛ ti kɔ̱kiɛn nyiŋ siasa kä ti ŋuan ti kɛ kɛ. You know, dee kul kɛn di ciɛ mi ci advantage mɔ cɛ jɛ kɛn. Ko jɛn advantage dan thin nɔmɔn. Ma yɛn mi cia tekɛ mat yɛn nɛy tɔ̱ la ya nakä la ya lat kɛ jɛ. Jɛn dan tuɔk. So nɛ mɛ jɛri kɛ dan ci tuɔk pan. Ba ŋu lɛl questioned. Nuääri ba ŋu lɛl. Kɛ ɣöö lia̱a̱ ci ɛn cäŋ nhiam. Ca kɛ näk ɛmɛn ni nɛy ti mɔ ti la la̱t kumɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambɛlɛ. Pay na näk ni kɛ kɛn ni̱n tëë pay wee. Ca na nyɔk näk ɛ tämɛ nak kɛ civilian kɔn nɛy ti kɔn ɛn jäl. Tin wee dhɔran kä Nuer zone nak kɛ kɛ. Then after that bi ben naan ɣöö tëë mal mi te wanɔ, ci mal cɛ tuɔɔk, ci nɛmɛ cɛ tëë nɛnɛ. Wal ni ti kɔn ji̱ tɛ̈ran, tekɛ rɛy duaar ni kɛn kɔn ciaŋ, ku kɔn te kɛɛl kɛ ci manikiɛn. Ji̱n bia nhɔk ni ɣöö yɔm i̱ riɛk mi cɛ kulɛ tuɔɔk dhɔrun jɛn bi kulɛ bi kɛɛc ɔ kiɛ bi ŋɛɛny, cɛ bɛc. Di nɛn cäŋ gat ŋuan tämɛ cikɛ ruac kɛ kui̱ Gambɛla, 'cause duɔ̱ɔ̱r mi cɛ la constant, you know, kä yɔ ci wee lat duɔ̱ɔ̱r yɔ, then ba ji̱ thiec ni ɣöö ŋu naŋ thi̱n. Kä wal na̱k kɛn ji̱ puɔ̱nydu, ci na dual, ci na biɛt. Thilɛ ti ŋuan ilat kɛ lɔ̱ŋ. You know, dan kua gui̱cni ɣöö what will happen, ko cɛ thil ram mi mɔ mi diɛɛr kɛ na. La kumɛ mi jälɛ kɛl kɛ community kiɛ kɛ ji̱ dhuaarɛ la guay ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ dee jal kɛɛl kɛ community mi pua̱nykɛn kä rɔ̱diɛn cikɛn jäl kɛɛl kä kärɔ. Ɛ la tuɔɔk ni rɛy kumɛ kɛn ɣöö bi gaat ni in ti kɔn in tekɛ community ɛ na̱k ɛmɔ bikɛ dhil jal kɛɛl. Mi cikɛ jal kɛɛl, then bɛ kulɛ tëë riɛk mi bi kɛn ɛ thuk. But mi cikɛn jäl kɛɛl, nyier kɛn rɔ̱diɛn, lo̱k kɛn rɔ̱diɛn, thilɛ option mi dɔ̱ŋ dee tuɔɔk. Kiɛ thilɛ unity mi dee kɛn mi nööŋ, kä thilɛ mal dee kɛn mi nööŋ rɛy community ni kɛn. Jɛn cuc kɔn ni basic necessary, basic service la kä mi community thilɛ kɛ, 'cause ci kua̱n Nuɛri ci kɛn mɛt kä rɔ̱diɛn. Bä lɛ ben kɛ more information when cɛ te information kɔ̱kiɛn cɛ liŋ. Kiɛ cɛ liŋ gua̱a̱thdan cik ben thi̱n. But riɛk cɛ tuɔɔk. A lat ɣöö nɛ kɔn ci nɛ bäkɛl kɛn kɛ cop, kɛ nɛ kɔn cɛ li̱w, and then kɛ ji̱ buɔ̱ni ti ŋuan. A ji̱ riɛkdan ca lɛ ti kɔn bɛr ni mɔ dhɔran kä Gambɛlɛ, bia te mal.